abatata, abababa, chisokoro chiane, abaminto, banyagetiki koruchintana chionsi. Nabakwaniri mwensi mbuyamore nende. Ninde no machengo ase nkoro yane kororari sangweri yachireko bakirori ase okobwatu kwakwe nchengeri yake busi. Nchenkoro kwa mongina yatichi nyansere. Baba woyani kemunto no mbuo mwaro kya omosa woyunge korwa mabiria iganya ribari chache. Tata nyansera ogundo mentenge Otieno Nyamari omochache masige omobasibori. Tata nende nabakoroku omworoki aruya wogenche erieta lyabo runaro korwa nyanderema nyabuta mwaboto magokoro nyambesa kemuntu bontiri omobugyo bokana narega magokoro nabagokire mono abariki benchengere gochakera enkongonta y'omuchyoyo Professor Sorana Kama Nyabongo Gesura Mecha omworo kyotata Tata Nyabongo Nyansero Otieno no omworo kya Nyamache Getenga asokorike gitabu eke kubaterana n'abande buna Nyabongo Abeli Nyabongo Omwansa Mariera Nyabongo Matunda Nyamache Nchendo chenga umugaka Getenga ebwegutwa buna Nyabongo Honorary Doctor we University yaito ya Gusii Mwakono nababakire mono boigo abagotu baribo kwegera ase egitabu kyabo abatureti buna Sereti Magara Torori Nyakemwa omongino Masire Sokoro Nyangena Omagwa Omweri Angwenyi Meine Kururia Mogera Atemba Mokaya Mumanyi Mogaka Getumwa Sorana Kama okemwa n'abandi barikira amangana y'abagusi gotosenya gote asemi omwabo nainche nindigetie mba omwaro kya nyegerie ebigori bigocha ekegusi kaki nabasoroire mwensi twegere na kwegerera chingencho chamonyegetinge na mono ito abane ebigori brane n'abande abatebu n'abaisi bamito mbamanye tutegusi kaki twegerie erinde ntosirigwa n'amangana akorwa amaiko na mono ayabarumbasi bigori byane bibetekere chinkobogeka mbari gwatenana abantu bamatati na wegetinge